Paskong Pasko na sa Misibis Bay Resort sa Cagraray Island, Bakakay, Albay. Kanakaaging Biyernes kang pailawan naman kang resort ang sa indang Christmas tree. Nature ang tema kan sa indang pailaw. 7 Christmas trees ang mahiling sa resort. Entero ining gibo sa ingenious materials. 23 feet man ang langkaw kan mga ini. Sigu sa manager kan Misibis Bay Resort na si Roger Echamane, maut man nindang maipamati sa indang guest ang kapaskuhan sa paagi kan sa indang pigpreparar ng mga dekorasyon. This is more on nature. Misibis kasi is located in the island. So we cultivate the resources na talagang possible dito na mahanap sa atin. Hindi na yung traditional na Christmas tree, yung greens, yung red. This is a wood Christmas tree crafted from the nature. Presente man sa seremonya si Department of Tourism Regional Director Herbie Aguas na pigpapasalamat man ang espersos kang resort. Kasi alam niyo naman yung Misibis isa po talaga sa hidden gem ng Bicol region, not only in Albay but the Bicol region, and hindi lang po siya kilala sa Bicol region but the entire Philippines. So talagang pag-showcase natin ng mga gandang lugar dito sa Bicolandia, isa na po ang Misibis. Apwera kaini may mga pa-promo man ang resort mo niya na Yuletide season. Arog kan sa indang enchanting Christmas fusion. Sa mga maut magpabook, bisitahon sa naan sa indang Misibis Bay Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, may Arango.